Tu sara tu ga qo, vakabula tu ena veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Ni mata vinaka mai na destination, sa yaco mai qo, sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou niu yaco bula sara mai. Au mai sotavi ira sara na lawalawa ra lewe ni voqa mai Europe tale ga, ra tu qo i Nadi Airport. Vaka ni gole mai, ni mai raica ga na mata totoka ratou dabe toka qori. Smiling face from Fiji. Sega, sa na qai soli vei rau me rau na vakabula mada vei kemuni. Koya ga qo, au sa yaco bula mai, au vakabula mada ni. Raica ga na tiki ni vanua qo, au sa na mataka, au sa na bibi ke. Gole cake ya i yasayasa qo. E vakabula yani vei kemudou i Kuwait, John e Paula. Dou yadra vinaka mai. Tu sara tu ga qo i Lomai. Lomaiviti, vei kemudou mai Ovalau, vei kemudou mai Nairai. Joki Reke, bula, kevaka o sa sara tu mai, sa tu sara ga qo nomu yanuyanu. Tara sara tu ga qo, sa vo ga me butuka. Au sa butuki Viti tu qo, au sa vakarau gole sobu ki na noqu kura ni vasu. Ia vei kemuni mai Kadavu, uro. Ia tu sara ga qo, ke ni sa vakauro tu i Kadavu, tu sara ga qo na marama ni Kadavu. Vakabula mada yani vei kemuni kece na turaga na yasayasa vaka. Tala mada, o cei mada na yacamu, lewa? Yacaqu o Tarisi, ga na lewe ni Kadavu. Ia au job tiko na TTF. Kevaka ni via ni lako mai Viti, ni vaqara na TTF ga mai, ni lako sobu i Suva. Na sa vakalevu. Marama ni Kadavu i vei, tau? Nukuvou, Nakasaleka, Kadavu. Vasu tale ga i Matasalevu, Nakasaleka, Kadavu. E, sa qai mai rawa tu na bula i yasayasa vaka, e? Isa, lewa, iko. Qo dua na fan ni Voqa mai Europe. Io, tau ga ya se bera, nikua sa qai ni raica, sa na qai fan ni Voqa mai Europe nikua. Vakabula, lewa. Tavale tiko ga qo na internet, au sa qai volia mai qo. Bula, na yacaqu o Lami, au gone yalo ni Nadi. Nadi vei? Nadi, Nadi. Yalo ni colo. O Iata? Io, Iata. Ia vakacola rau Iata, vei qori na. Colo vina. Ke so na tu, nomu kai cala tiko qori mai veiyasai vuravura vakacola. Oi, cola, cola. Dou cola vina na sarasara me nikua. Marautaki na sara ga na misi tagane o William. Ia, ia. Ra Voqa mai Europe mai Nadi Airport sara tu qo, vakavinavinaka vakalevu. Sa yaco bula mai qo. Na flight sa qai kele ga mai qo. Dua na ka me domona tiko qo na teveli toka qo e mataqu qo e caka na niu. E Viti ga sa rawata. O qo a caka tiko ga i Sigatoka, raica ga kena tali magimagi vinaka toka mai na kena duru. A sara mai cake, au sa vakabula yani vei kemuni kece mai na veiyasai vuravura. Toka tale ga qori na tutu ni senikau, caka tale mai vua na kau na niu. Na kena seti tale ga qo na niu, e? Boy, combination. Ko ga ya vakaraitaka tiko na veimataqali dabedabe sa tu qo i Viti. Ko sa caka tale na tu mai vanua tani. O, nodratou ka tale ga, e? Io. Niu kece qo, niu. Kevaka kemudou cavuti na niu, sa dou kalougata. Dua na ka au taleitaka sara tiko vakalevu ga na niu. Marama ya, au kila dou kana niu mai Kadavu. Ei, io, dou raici au mada mai, Raika Nikoda. Isa, cola vina, cola vina tamai, au sa yaco mai bula mai qo i Viti. Vei kemuni kece na sa sara tu mai qori, ke sa tu mai qori na Voqa mai Europe. Sa ra yalo sa tu mai qori. Kuwait. Sa wala ni Kuwait, ke wa ira kece mai Amerika sa sara tu mai qori. O, qio ni macawa mere, yadra vinaka mataqali. The Sky Shark. Qio ni macawa. Na sa vakalevu Jone Paula, au sa vakamua tale tiko vei kemuni, au vakabula ga ni sa yaco bula mai Viti. Vinaka, vinaka sa vakalevu ni sema donu tiko mai ni vamuria tu mai noqu gole mai Igiladi, ma dua ga na bogi, Igiladi, Varanise, Belgium, Netherlands, yaco i Jamani, au butuki Jamani, au sa, au a sega ni tukuna tiko na destination. Ia qo sara ga na destination sa meu marau sa yaco bula mai. Vakavinavinaka vua na Kalou vei kemuni tale ga na nomuni dau veitokoni tiko mai ni sarava tu mai na noa, au noqu tu mai Singapore. E so era sega beka ni kidava niu sa gole sara mai vanua. Io, ni qai waraka toka dua na oloolo gole mai kina qo. Au na mai veitaba tiko yani na yanuyanu vinaka mai Yasawa. Kevaka vei kemuni mai Kadavu ni se bera ni raici Yasawa, waraka namaka, Voqa mai Europe na vakaraitaka ni Kadavu na cava o Yasawa. Na sa vakalevu, Raika Nikoda, vei kemudou kece na sema donu tiko mai qori, qio ni macawa mere ra, Jone Paula, sa loloma tu yani Kuwait, vei kemudou kece mai Bolatagane, au kila sa yakavi tiko qori. Kevaka e sa vica kaloko qo, lewa? Sa voleka na 6 qo na mataka lailai, ke me sa voleka na 6 qori mai England ena yakavi ni siga Vakarauwai. Qo sa mataka lailai ni Siga Tabu. Totoka, vinaka sara vakalevu nomuni sema donu tiko mai, koya ga ya, vavinaka kina vua na Kalou, sa masulaki kemuni tale tiko ga muni na kalougata. Nomuni dau ni veiqaravi Wilfred, sa toso tale mada vaqo, Basilio Rakata. Cola vinaka tavale, sa yaco bula mai, na qai kauta na nomu itukutuku i Vuaki, mai Yasawa. E na raica ga qori so na turaga marama totoka ra cauri toka i tuba. Viti ga sa rawata, na airport ga toka. Vei kemuni se bera beka ni yaco mai Viti. Na dua na gauna balavu, ni se yabaki sese tu mai qori mai vanua tani, sa toka qori na staff me toka qori i tuba. Sa yawa ga na senitoa. Totoka. E, maji vamau, maji matau. E rua na flight kele mai na mataka nikua qo gole mai Singapore kei na flight qo gole mai Melbourne. Koya ga ni raica ga mai qori, raica tu na Nadi Airport, sa tiko vinaka sara. E tabu na veitaba i tuba, e? E set. Oi. E? Me ra raica mada na taxi, sa yellow cab tale ga tu qo. Au biuta vata kei na gone qo ya, e? Au. Koya ga ya. Ni da yaco mai ke sa raica ga na itaube salusalu totoka. Au na kauti kemuni mada i tuba, au me cabora mada na ka qo, au via cabora tiko na ka qo. Waraka, au tiko ga qo sa qai raica na cila mai na matanisiga i Viti. Tavale tiko ga qo dua na misini, au cabora na misini qo. Sa qai voli ga mai qo i Singapore. Mate na ilavo. Set. Kevaka e donu beka ya. Ira se ra tight. Correct. Io, keirau sa qai saga na kena